ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? ኣነ ሓውኹም ሰላሓዲን ምስ ሓውኹም ሴሚና መጺና ዘለና። Shalom, Guds församling, Guds frid vare med er. Det är broder Saladin med broder Sam. እዚ ዝበለጸ ቃልን ዝበለጸ መዓልቲ ዝብል ንጎ ንጎ ካብ ናይ CRG ስቱድዮ ድፍኖ እዩ። Och det här är programmet Den bästa ordet för den bästa dagen som sänds från CRG Studio. ሃሌሉያ። ስለዚ ሎሚ ድማ ከምዚ ዝብል ቃል ክንካፈል ኢና፣ ኣብ ምኽባር ወለዲ ዘሎ መኽሰብ። Och dagens ord som vi kommer kolla på, det är fördelen i att hedra sina föräldrar. ኣሕዋት፣ ብዙሕ ነገራት ኣብ ዙርያና ኣምላኽ ኣብኦም ንሕና ንኸስበሎም መኽሰባት ኣቐሚጡ እዩ። Mina syskon, vi behöver förstå att Gud har satt många saker som kan vara till vår fördel i de personer runt omkring oss. ንኣብነት ቃል ኣምላኽ እንድሕር ከነሰላስልን ከነጽንዕን ጀሚርና፣ ነብሱ ዝኸኣለ መኽሰብ ኣብ ህይወትና ኣለዎ። Exempelvis, om vi börjar meditera och äta Guds ord så finns det fördel som kommer öka våra liv. ፋስቲንግ ክንወስድ ከለና ነብሱ ዝኸኣለ መኽሰብ ኣለዎ። När vi tar fasta till exempel, det har sin egen fördel som gör att vi kan växa. ክንጽሊ ከለና መኽሰብ ኣለዎ። När vi ber så finns det fördel i det. ቤተ ክርስቲያን ምምጻእ ነብሱ ዝኸኣለ ናቱ መኽሰብ ኣለዎ። När vi kommer till församling så har det sitt eget fördel. ኣብ ምኽባር ወለዲ ድማ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ንጥቕምና ዘቐመጦ ዓበይቲ መኽሰባት ኣለዎ። Och i att hedra sina föräldrar så finns det en fördel som Gud har satt för att vi ska kunna få ta del av i våra liv. ስለዚ ነዚ መኽሰብ እዚ ክንጥቀመሉ እንድሕር ኮይንና፣ ወለድና ስለ ዝኾኑ ጥራሕ እቲ መኽሰብ ኣይንጥቀመሉን ኢና። Och om vi ska kunna få ta den här fördelen, vi tar inte bara den här fördelen bara för att de är våra föräldrar. እዚ በረኸት እዚ ኣብ ህይወትና ንጥቀመሉ ንዕኦም ብምኽባር ኢና እቲ በረኸት ንወስዶ። Så sättet att kunna få ta del av den här fördelen, det är när vi hedrar dem. እንተ ደኣ ነዚ ነገር እዚ ብምኽባር ክንጥቀመሉ እንድሕር ደይክኢልና፣ ናቱ ኮንሲኩዌንስ ከኣ ኣለዎ። Men om vi inte kan hedra och ta del av den här fördelen så finns det en konsekvens som är motsatsen. ማለት እንድሕር ንወለድኻ ደይተኽብር ኮንካ፣ ነብሱ ዝኸኣለ ሽግር ኣለዎ። Så om man inte hedrar sina föräldrar så har det sin egen konsekvens. ድላይካ ክትከውን ትኽእል ኢኻ፣ ኣፖስትል ክትከውን ትኽእል ኢኻ፣ ነቢ ክትከውን ትኽእል ኢኻ፣ ዋትኤቨር፣ ድላይካ ክትከውን ትኽእል ኢኻ። ወለዲ ግን ዝግባእ ክብረት ክትቦም ኣለካ። Du kan vara vad än det än du vill kalla, du kan vara apostel, du kan vara profet, vad än du vill. Men att hedra föräldrarna, det är en viktig sak som man måste göra. ብብዙሕ ነገር ሰክሲድ ክትገብር ትኽእል ኢኻ፣ ነገር ግን እንተ ደኣ ንወለድኻ ደይተኽብር ኮንካ፣ ብዙሕ ሽግር ኣብ ህይወትካ ክትርኢ ትኽእል ኢኻ። Du kan vara framgång på många områden, du kan vara en person som har lyckats, men om du inte hedrar dina föräldrar så finns det en konsekvens som du kommer råka illa ut. ስለዚ ወለድና ንናትና በኔፊት እዮም ኣብ ጥቓና ደለዉ። Så att våra föräldrar är nära oss, det finns en fördel med det. መጽሓፍ ቅዱስ ኤፌሶን ምዕራፍ 6 I Efesierbrevet kapitel 6, ካብ 1 ከምዚ ይብል። från vers 1. ኣቱም ውሉድ፣ እዚ ቅኑዕ እዩ እሞ ንወለድኹም ብጎይታ ተኣዘዝዎም። ኣቦኻን ኣዴኻን ኣኽብር፣ ጽቡቕ ክኾነልካ፣ ኣብ ምድሪ እውን ዕድሜኻ ክነውሕ፣ እዚ ተስፋ ዘለዎ ቀዳማይ ትእዛዝ እዩ። Det står från vers 1, Efesierbrevet 6 och 1. Ni barn, lyd era föräldrar i Herren, för att det är rätt och riktigt. Hedra din far och din mor. Detta är det första budet som har med sig ett löfte, så att det går dig väl och du får leva länge på jorden. ርኢኹም፣ ክሳብ ንዕድሜና ከንውሕ ዝኽእል ፓወር፣ ሓይሊ፣ በረኸት ኣብ ወለድና ተቐሚጡ ኣሎ። Så det är till och med till den kraften att vi kan ens leva länge och det går väl för oss. Den kraften finns i våra föräldrar. ጽቡቕ መታን ክኾነልካ ኢሉ መጽሓፍ ቅዱስ። Det står för att det ska gå dig väl. ማለት ኣብ ኩሉ ትገብርዎ ነገርሲ ብሉጽን ጽቡቕን ነገር መታን ክኽተለኩም። För att det ska gå dig väl och du ska lyckas på allt det du företar dig i. እዚ ብለሲንግ እዚ ካብ ምኽባር ንወለዲ እዩ ዝመጽእ። Och den här välsignelsen kommer utifrån att man hedrar sina föräldrar. ገለ ገለ ነገራት ከምቲ ዝግባእ ጽቡቕ ጌርና ዘይንገብሮም ዘለና ንወለድና ስለ ዘይነኽብሮም እዩ። Så varför vissa saker vi inte lyckas göra de bra saker, det är för att vi inte hedrar våra föräldrar. ወለድና ዝኾነ ይኹኑ። Oavsett vad än som händer med våra föräldrar. ንዓና ግን ወለድና ብምዃኖም ጥራሕ ንኸነኽብሮም ተኣዚዝና ኢና። Bara att de är våra föräldrar, vi är kallade till att hedra dem. እምበሺ መጽሓፍ ቅዱስ እቲ ንወላዲኡ ዘየኽብርስ ካብቶም ዘይኣምኑ ዝገደደ እዩ ድብሎ። Med andra ord, Guds ord säger även de som inte hedrar sina föräldrar, det står de är värre än de som inte ens tror. ስለዚ ንወለድና ልዕሊ ዝኾነ ነኽብሮም። Så låt oss hedra våra föräldrar mer än allt. ብዝተኻኣለና መጠን ውሬታ ናይ ወለድና ንምለሶ። Låt oss med det mått vi kan att ta tillbaka det dåligt vi har sått in i våra föräldrar. ኣብ ህይወትና ኢንቨስት ዝገበሩልና ንኽሓሶም። Låt oss ge tillbaka för det allt de har investerat i våra liv. ነሐጉሶም። Låt oss göra dem lyckliga. ያዕቆብ እንድሕር ርኢኹሞ ካብ ኣቦኡ በረኸት ንኽወስድ መጀመርታ ኣቦኡ ድፈትዎ መግቢ እዩ ቀሪቡሉ ነቦኡ። Ser ni, för att Jakob skulle få ta del av välsignelse från sin far, han förberedde den bästa måltiden som hans far älskade. ኣዲኡ ኣቦኡ ክምርቖ ስለ ዝደለየት ንዓ ዝፈትዎ መግቢ ሰሪሐ ክህበካ ሒዝካሉ ኺድ ኢላቶ። Eftersom hans mamma älskade honom så förberedde hon den bästa maten som hans pappa älskade för att han skulle få välsignelse. ኢሳቅ ዝፈትዎ መግቢ ምስ በልዐ ነፍሱ ተሓጒሱ። Isak, när han åt den bästa maten som han kände till, han blev glad. ሽዑኡ ንያዕቆብን ንዘርኡን ዝኸውን ብለሲንግ ሪሊዝ ገይሩሉ። Då förlöste han ut välsignelse som räckte för Jakob och hans barnbarn. ስለዚ ካብ ወለድና ውሽጦም ተሓጒሱ ሪሊዝ ዝገብርዎ በረኸት ኣብ ህይወትና ሰርሕ። Då det välsignelse när våra föräldrar i lycka, mitt i glädje, när de välsignar oss, det finns resultat av det. ስለዚ ሓቀኛ ምርቓ ካብ ወለድና ተሓጒሶም ዘውፅዎ እዩ። Så det välsignelse och den bästa blessing vi kan få våra föräldrar, det är när de gör det av glatt hjärta. ማለት ደቆም ስለ ዝኾንና እንዳጓሃናዮም ይከናወኑልኩም ይሳኽዐልኩም ኢሎም እንተመረቑና ኣብ ህይወትና ኣይሰርሕን እዩ። Så även när vi plågar dem och vi gör det svårt liv för dem, och samtidigt eftersom de är våra föräldrar, när de säger välsigna dig och hoppas det går dig väl, det där funkar inte. ነገር ግን ንዕኦም ዘሐጉስ ነገር ጌርና ንነብሶም ተንኪፍና ሪሊዝ ከም ዝገብሩ እንድሕር ጌርናዮም ግን Men när vi får ta hand om dem och när vi gör dem lyckliga och när vi stödjer dem i allt det de gör och i den situationen när de välsignar oss, när de löser ut det välsignelse, ህይወትና ክልምልም እዩ። Då börjar vårt liv vara fruktsamt. ብዙሕ ጽቡቕ ነገር ክኽተለና እዩ። Då börjar vi få se att allt går väl med oss. ስለዚ ካብ ሎሚ ጀምርዎ። Så börja det här från idag. ቅድሚ ንዕሩኽትኹምን ንመሓዙትኩምን ምሕጓስ Innan att ni ens gör era vänner eller nära och kära glada, ንወለድኹም ምሕጓስ ይሕሸኩም። Det är bättre för er att göra era föräldrar glada och lyckliga. ኣዕሩኽትኹም ናይ ትማሊ እዮም። Era vänner är från gårdagen, ወለድኹም ግን ናይ ነዊሕ እዮም። men era föräldrar är från långvägen. ቅድሚ ንስኹም ንንስኹም ምፍላጥኩም ወለድኹም እዮም ንዓኹም ፈሊጦምኹም። Innan ens ni kände er själva, de kände er. ቅድሚ ማንም ሰብ ኣብ ህይወትና ኢንቨስት ምግባር ዝጀመሩ ወለድና እዮም። Innan ens någon började investera i våra liv, de första var våra föräldrar. የሕዝነኒ ገለገለ ሰባት ንዕሩኽቶም ድላዮም እንዳገበሩ ንወለዶም ግን ክንድዚኣ ክገብሩ ደይክእሉ። Det gör mig ledsen när man ser många som kan göra otroliga många saker för sina vänner men inte ens gör ett dugg för sina föräldrar. ማለት ንወለድኹም ከተሐጉሱ ብዙሕ እንዳጻርኩም፣ ንዕሩኽትኹም ከተሐጉሱ ብዙሕ እንዳጻርኩም፣ ንወለድኹም ግን ክንድዚኣ ከተሐጉሱ ደይትጽዕሩ እንድሕር ኮንኩም ዓያሹ ኢኹም። Så om ni kämpar att göra era vänner lyckliga och få dem bli glada men inte ens investera ett dugg i era föräldrar, det är dårskap. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ንወለድና ወለድና ንኽኾኑ ኣሚኑ ንዓና ንዕኦም ዝሃበና ንሶም እዮም። Och att Gud, att han beslutade att våra föräldrar skulle vara våra föräldrar och han litade att våra liv skulle hamna i deras händer, det är Gud. ስለዚ በቃ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ስልጣን ኣብኦም ኣቐሚጡ እዩ። Så Herren Gud har lagt auktoritet i deras liv. ኣምላኽ ካብ ኣመነሎም ወለድና ክኾኑ ንሕና ኸኣ ንእመነሎም። Så om Gud ens litar på att de skulle vara föräldrar, låt oss lita och hedra dem. You see እግዚኣብሔር ሲ ደቂ ካልእ ክትኮኑስ ኣይኣመነኩምን፣ ደቂ ወለድኹም ክትኮኑ ግን ንዕኦም ኣሚኑ ሂብዎም። Ser ni, Gud litar inte ens att ni skulle vara barn till andra, han litar på att ni skulle vara barn till de här. ንምንታይ ይመስለኩም ካብ ኩሎም መሪጹ ንዕኦም ሂቡና? Så kan ni förstå varför han valde dem och inte andra? You see ስለዚ ከነኽብሮም ክንእዘዞም ይግበአና እዩ። Så det är därför vi behöver hedra och älska dem. ኣብዚ ነገር እዚ ከይትስሕቱ ተጠንቀቑ። Och tappa inte i den här punkten, det är viktigt. እንተ ደኣ ኣብዚ ነገር እዚ ስሒትኩም ክንደይ ጽቡቕ ነገር ኣብ ህይወትኩም ክትርእይዎ ዝግበአኩም ከይትርእይዎ ትኽእሉ ኢኹም። Men om ni missar målet i den här punkten så kan ni gå förlust i mycket saker som kan gå er väl. ስለዚ ንወለድኻ ዘይምኽባር ማለት ኣንጻር ጥቕምኻን በረኸትካን ምኻድ ማለት እዩ። Så att inte hedra sina föräldrar, det är att bokstavligen göra saker att det inte går dig väl. ነዚ ቃል እዚ ትሰምዑ ዘለኹም እንተ ደኣ ኣብ ልዕሊ ወለድኹም ጌጋ ጌርኩም ይቕሬታ ሕተትዎም፣ ጊፍትታት ገዚእኹም ስደድሎም፣ ገንዘብ ስደድሎም፣ ሓግዝዎም፣ ኣሐጉስዎም፣ ቅድሚ ዕሩኽትኹም ንዕኦም ደው በሉሎም። Så för er som lyssnar idag och ni vet att ni har gjort det fel och ni behandlar era föräldrar fel från den här stunden, så ändra det idag. Be om förlåtelse, skicka gåvor till dem. Om det är pengar, stöd dem, hjälp dem på det sättet som ni behöver göra. እዚ ነገር እዚ ምስ ገበርኩም ምስክርነት ስደዱልና። ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። ሻሎም። Och när ni har gjort det, skicka till oss vittnesbörd hur det har förändrat er och Guds frid vare med er. Ni är värdefulla och segrare.